Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй. Университетӕн кадджын хӕрзиуӕг балӕвар кодтой Мӕскуыйы иранисттӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты форумы. Ираны минӕвар Уӕрӕсейы Мехти Санаи центры куыстӕн скодта стыр аргъ. Университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Уӕдӕй абон ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕны Тегераны университетимӕ. Канд ахуырадон куыст нӕ кӕнынц центры, фӕлӕ ма иртасӕн дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ацы къорды студенттӕ цымыдисӕй ахуыр кӕнынц ирайнаг культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр уал се ргом ӕздахынц персайнаг ӕвзагмӕ. Ахуыр кӕнынц йӕ грамматикӕ ӕмӕ растфыссынад. Алчидӕр дзы скӕсӕн бӕстӕты зонынады хайад хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Багъраты Азӕмӕт ног хайады тыххӕй куы фехъуыста, уӕд йӕ фидӕны дӕсныйадыл ӕппындӕр нӕ фӕдызӕрдыг кодта. Мах ахуыр кӕнӕм фыццагдӕр ӕвзаг, уый тыххӕн уый у зын ӕвзаг, мӕ йӕ хорз зонын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах цӕудзыстӕм фӕсарӕнтӕм, хъуамӕ мах хорз зонӕм ӕвзаг фыццагдӕр. Фӕсарӕнты истори, скӕсӕн бӕстӕты истори. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц Тегераны университет Аламе Табатабаимӕ. Иранӕй студенттӕм вӕййы фадат ЦИПУ-йы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, ЦИПУ-йы студенттӕн та Тегераны университеты. Уыимӕ ма студентты бон у лингвистикон практикӕйы хуызы Иранмӕ ацӕуын. Кирилл Мартынов январы хъуамӕ ацӕуа Мазандараны университетмӕ. Уым дыууӕ къуырийы дӕргъы хъусдзӕн университеты лекцитӕм. Язык сам красивый, мне нравится. Персайнаг ӕвзаг мӕм тынг рӕсугъд кӕсы. Ныртӕккӕ мӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын Мазандаранмӕ ацӕуынмӕ. Уӕлдайдӕр ме взаджы зонындзинӕдтыл мӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй лекцитӕ ӕнцонтӕй мӕ бон ӕмбарын уа. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй студенттӕ дӕр дзы уыдзӕнис. Сараздзысты ма мын экскурситӕ дӕр. Тынг цымыдисаг мӕм кӕсы. Ӕвзаг дӕр хуыздӕр базондзынӕн, стӕй бӕстӕйы культурӕ дӕр. Центры ис персайнаг ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Ӕрбацӕуыны фадат сӕм ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ахуыртӕ сты лӕвар. Кӕддӕриддӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм, алы кары ӕмӕ дӕсныйадыл хӕст адӕм. Центры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгайты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыртӕм чи рбацӕуы, уыдоны уӕлдай цымыдис кӕны, персайнаг ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй иухуызон сты ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма центры кӕнынц иртасӕн куыст дӕр. Иранӕй ахуыргӕндтӕ арӕх суазӕг кӕнынц университеты. Кӕд ныр уал ӕрмӕст скӕсӕн бӕстӕты зонынады хайады студенттӕ ӕрвитынц Иранмӕ, уӕд фидӕны ахӕм фадат уыдзӕнис иннӕ факультеты студенттӕн дӕр. Баныхас кодтам махӕн нӕ центр, стӕй ирон филологийы факультет, стӕй мӕнӕ нӕ вуз-партнер чи у Ираны, Эламе Табатабай, уым ахӕм факультет ис, литературный факультет, персайнаг ӕвзаджы факультет. Ӕмӕ уыдонимӕ ахӕм трехсторонний соглашение нӕм ис, пока мы афтӕ ныхасгонд стӕм, ӕмӕ скӕнӕм иу ахӕм сравнительный исторический анализ современного астинского и персидского языков. Урсагау йӕ ном афтӕ у. Ӕмӕ уыцы проектыл дӕр мах архайӕм, махӕн нӕ центры архайӕм. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ираны хсӕн хорз ахастдзинӕдты бӕрӕггӕнӕн у хӕрзӕрӕджы университеты номдзыд персайнаг поэт Фирдоусийӕн бюст кӕй байгом кодтой, уый. Ахсджиаг хъуыддаджы фӕдыл бирӕ уазджытӕ ӕрбамбырд сты. Нӕ республикӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ ахӕм мадзӕлттӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕбӕрӕг кодта Ираны минӕвар Уӕрӕсейы Мехти Санаи. Университеты ирайнаг культурӕйы центры куыстмӕ уӕлдай хорзӕхджынгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы иранисттӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты форумы Мӕскуыйы. Университетӕн балӕвар кодтой кады гӕххӕтт, ирайнаг культурӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Университеты ректор Огъуаты Аланӕн минӕвар арфӕйы ныхӕстӕ ракодта центры бирӕвӕрсыг куысты тыххӕй. Плоды работы заметили и более того... Университеты куыст ӕппӕт Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн кӕй фӕбӕрӕг кодтой, уый нын тынг ӕхсызгон уыд. Университеты стыр куыст цӕуы Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ ныффидар кӕнынӕн. 2007 азы нӕ факультетмӕ Тегераны университет Аламе Табатабаимӕ сарӕзтам иумӕйаг магистрон программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ. Программӕйы руаджы магистртӕ аз ахуыр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, иннӕ аз та Тегераны университеты. Нӕ фыццаг магистр ныртӕккӕ Ираны ис. Центры руаджы ирайнаг ахуыргӕндтимӕ дӕр нӕм бастдзинӕдтӕ фӕзынд. Скӕсӕн бӕстӕты зонынадӕн уый стыр ӕххуыс у. Центры фидӕнмӕ дӕр бирӕ пълӕнттӕ ис. Иннӕ аз фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы ӕрыгон иранистты форум саразын. Ӕрбахондзысты йӕм Уӕрӕсейы алы регионтӕй иранистты. Хуасдзауты Алинӕ, Кабалоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.